Бүгүн саха народнай суруйааччыта Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа, талааннаах педагог Василий Соловьев-Болот Боотур төрөөбүтэ 100 сылын туолла. Кини 1915 сыллаахха Чурапчы улууһугар төрөөн, саха уус-уран литературатыгар биир бастыҥ айымньылары суруйбута. Бу туһунан сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. 1942 сыл бэс ыйын 22 күнэ Чурапчы улууһун Хатылы нэһилиэгиттэн сылдьар учуутал Василий Соловьев саа-саадах тутан Ийэ дойдутун көмүскүү турунар. Бастаан Калининскайдааҕы фронт сүүрбэһис хайыһар бригадатыгар, ол кэннэ Ленинград, Новгород, Псков уобаластарын көмүскэһэр, Украинаны, Польшаны босхолоһор. Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн артиллерист сержант Василий Соловьев Германияҕа көрсүбүтэ. Онон төрөөбүт дойдутугар 1945 сыллаахха Албан аат үһүс степеннээх орденнаах уонна хас да бойобуой мэтээллээх эргиллибитэ. 1947 сыллаахха уопуттаах учууталы Усуйаанаҕа үөрэх салаатын инспекторынан ыыталлар. Хоту сир хоһуун дьоно, кэрэ айылҕата айар куттаах Василий Сергеевиһы хайдах да умсугуппат буолуон сатаммата. Дьэ ол барыта түмүллэн 1967 сыллаахха Сааскы дьыбардар диэн бастакы романын суруйар. Кини аан бастакынан саха романыгар Кулаковскай обраһын киллэрэр. Ону таһынан биир саҥаны киллэриитинэн Болот Боотурга биһи саха прозатыгар буолар кини омсолоох персонажтарга психологическай характеристика биэриитэ. Суруйааччы Болот Боотур биир саамай бөдөҥ айымньыта Уһуктуу диэн роман-эпопея. Үс чаастаах улахан айымньытыгар кини олоҕун 12 сылын аныыр. Төрүт үгэс, социальнай идея уонна историческай түгэннэр Уһуктуу ромаҥҥа барыта силлиһэр. Кини манна сүүрбэһис үйэ саҕаланыытын ойуулуур уонна сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар Саха сирин социальнай араҥатын бары дьонугар уһуктуу уларыйыы буолуохтааҕын туһунан санатар. Мин аҕам Бүөтүр Сергеевич диэн бу 60 сааһыгар юбилейыгар бу. Бу аҕам болорор, болоппотур бу. Киинэ түспүт биһигин ыйаабыт Лээги алааһа тапталлаах Чурапчыта Василий Соловьевка эрчим күүс эбэрэ. Кырдьыга да, кинини Дьылҕа Хаан араастаан сөрөөбүт түгэннэрдээҕэ. 1938 сыллаахха хара балыырга түбэһэн, сылтан ордук хаайыыга сыппыта, сэриигэ иккитэ улаханнык бааһырбыта. Ол да буоллар хаһан да санаатын булгуруппатаҕа, оҕо курдук үөрүнньэн майгытын ыһыктыбатаҕа. Мин аҕам була сүрдээх туох аҕыйах аҥалаах билбэт киһи кыратык толло көрөр туохтур. Онтон Боло Боотурум буоллаҕа дьахай омуннаах төлөннөөх Туох даҕаны олох киирэн иһэн саҥарбытынан киирэр, саҥарбытынан тахсар киһи буолла. Норуот суруйааччыта, талааннаах педагог амарах аҕа сырдык аата Хатылы орто оскуолатыгар иҥэриллэн турар. Инникитин кини оҕолорго аналлаах айымньытын үөрэх программатыгар киллэриэххэ диэн этии баар. Онтон Болот Боотур төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах дьоро киэһэ бый 22 күнүгэр былааннанар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.